Chim ka duhmi cu Pathian hi foundation of character a si siahcun Pathian hi ziaza dawh vialte hi a foundation a si siahcun cu Pathian in a hung kho i a hung chuakmi a tlaimi ziaza dawh vialte lakah hin mi nih an hmuh hmasa bikmi a langsar bikmi ziaza hi zeidah a si ti hi pahnihnak ah chim ka duh i phundang ka chim siahcun the crown of character kan ti lai. The crown of character ti cu ziaza hi luchin, angki, bawngbi, taisawm, keden bantuk hi ziaza va si seh maw mi nih an hmuh cemmi luchin bantuk a simi ziaza hi zeidah a si? The crown of character hi mi vialte nih an hmuh hmasa bik cemmi ziaza hi zeidah a si ti hi pahnihnak ah langhter ka duh i kan chairman pa nih thawngthanh bantukin nizan cu an vun kan don taktak i an ni thla ka lei pe ahcun panga ruk cu lalo hau ruang khat in an i ba hna i an ni kha ka lei te khan kan nupa kan rak ra i Anih nih khan daithlang tuk khan an rak kan zoh ko cu. An daithlang ko cu, an daithlannak a ruang cu zeidah si tiah cun lai ti kha an mit kha an reng lo i daithlang te khan ani lu le hawi lu cu ai lawh lo caah daithlang te khan kei nih khan biatheih ka bia ve hna lu. An daithlannak khan ti ti lukhu khu kha an rak ka hmuh ko nain a si lai ti khan ruat ko felfai deuh khan an rak ka ngia lo i a lu kha hung chuak hmasa lai Kanmah bantuk khan Australia khan a ka dongtu pawl nih khan an ka nganh ve cu. An ka nganh i nanmah bak khan si ve sia cung cu hmuh fawi te a ra chuak lai mi sin khan a lu nan hmuh lai fiang cang. An ral lu khu ka khuh piak ve hna i an ka kawl nak ceu ah khan kan in hmuh ka si. Nizan kan hmuh khawh lonak a ruang cu hmasa bik ah an zohmi cu ka thil zong an zoh lo, ka taisawm zong an zoh lo, kan nu zong an zoh lo, zei nan ka kawl cun kan lu in kan lu nan ka kawl maka kha a hmaan tuk mi si. Mah cun the crown of character ka ti nak ka si. Cucaah cun mipi lak i ti kan hung chuah tikah zeidah i zoh hmasa bik si tiah cun hi hngawng cung hi zoh hmasa bik si. Ka lu khan ka zoh hmasa bik, ka lu khan hngalh an ka timhmi a hmaanmi si. Cucaah cun ziaza dawh vialte hi lukhu, angki, taisawm, bawngbi, keden va si selaw kan lukhu bantukin mi vialte nih an cuanh hmasa bikmi ziaza hi zeidah a si hnga? The crown of character zapi te nih vun hmuh bak ka an vun hmuh colhmi kan ziaza hi zeidah a si hnga ti hi nan sinah pahnihnak ka chim ka duhmi si. Ziaza ai thupmi ziaza tampi a cheu cu zumhawktlak sinak hna hi ai dawh taktakmi si. Zumhawktlak sinak hna cu direct kan hawikom in chairman pa he zumhawktlak na si na si lo ka lung ah hman khawh na si lo. Zumhawktlak na si na si lo cu thakhat tal kan um ṭi a hau, kum khat tal kan um ṭi hnu lawnglawng ah a hnu bi ah ka va hman te hnga dingmi zia khi zumhawktlak tak a si. Cun nun thiannak zong cu a biapi ngaingai nain na nun thian na thian lo zong kha direct kan zohnak khan lung ah hngalh awk a ṭha lo. Na nun na thian na thian lo cu hmun khat te ah rawl kan ei ṭi, kan ih ṭi, kan zau ṭi te tikah khin kan va hngalh te hnga. Sinain kan i hmuh le cangka te bakin direct in hngalh awk a ṭhami cu dawtnak ngeih le ngeih lomi cu lukhuh bantuk a si. Mi nih kan zoh tikah kan lukhuh an hmuh hmasa bik bantukin mi nih midang he kan vun i hawikomh i an kan hmuh hmasa bikmi kan ziaza cu dawtnak a ngei maw ngei lo ti hi mi nih an hmuh hmasa bikmi kan ziaza a si. The crown of character cu dawtnak a si. Ziaza vialte lak i lukhuh bantukin a langsar cemmi mi vialte nih an hmuh colhmi ziaza cu zei khi dah si ti cun dawtnak ngeih hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cang khatnak ah ka dawt le hna Pathian nih a kan dawt tuk a si siah cun kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt awk a si he ti. Pakhat le pakhat i dawt hi Pathian dawtnak a. a comi vialte nih lukhuh bantuk bak hi zapi lak i le Khrihfabu lak le innchung tang nih a lang cemmi lukhuh bantukin kan i khuh hnga dingmi ziaza cu pakhat le pakhat i dawt ti Pathian minung hna nih hi kan rianhmi kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian a si caah zumtu amah a comi vialte nih ziaza tampi lak i kan ngeih hnga dingmi ziaza cu dawtnak a si ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Ni nih Khrihfabu hi kan i daw lo chin lengmang i member Khrihfabu pakhat chung ummi hi duhsah tein dawtnak kha zong ngai i dawtnak hi Khrihfabu chung hmanh a um ti lo tikah Khrihfabu chung i dawtnak a um lo a si siahcun dawtnak a umnak hmun vawlei cung ah an um ti lo. Khrihfabu ah dawtnak um awk si, innchungkhar khar ah dawtnak um awk si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu le innchungkhar khar hmanh i dawtnak a um ti lo a si siahcun vawlei cung ah hin dawtnak a um tinak ram pakhat hmanh a um lo. Pathian minung hna, Pathian nih a kan dawt tuk i a dawtnak na teh ve na co ve a si siahcun na hawinu na hawipa na cingla na rualchan na nupi na fale na pawngkam i ummi zumtu unau kha na dawt hrim hna awk a si. Zeiruang dah na dawt hna lai ti cun dawt awk a tlak caah na dawt lai kha si loin Pathian nih an dawt tuk ve caah na unau na Khrihfa hawi kha na dawt hrimhrim hna awk a si. Cu na unau na dawt lo a si siahcun Pathian ka dawt na timi hi Pathian nih a zum kho hrim lo. A cung deuh na rel si siahcun pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian an sinah um i pakhat le pakhat ai daw lomi nih zeitik hmanh ah Pathian an thei lo ee ti. Hallelujah! Amen. Pathian kan theihnak tette cu pakhat le pakhat kan i dawt hi a si hrimhrim awk a si ti hi the crown of character cu dawtnak a si. Lukhuh bantuk hi zapi te nih an hmuh hmasa bikmi ziaza cu pakhat le pakhat i dawt hi a si. Na fel tuk lo hmanh ah zeidang zeidang i chambaunak na ngeih hmanh ah luchin bantuk i mi nih an hmuh hmasa bik a herhmi ziaza cu pakhat le pakhat i dawt hi a si. A caan ahcun dawt hi kan thiam lo ngai te. Kan nupi le hi nupi le cheukhat cu mah le mah nakin sia te hna he nan kan dawt deuh i cucu voi tampi a hmaan lo kha sermon a kan tel i nan rak ngaih bal cang lai. Dawt hi rak thiam ngai a hau. Ho hi dah zeitindah ka dawt lai ti na thiam lo si ahcun i dawtnak hin bingpalo thil chuah dih khawh a fawi te. Kan Khrihfa upa pa hi a innchungkhar nakin midang deuh kha lei chan a hmang pah mi khi si. Ziah i daw i daw nan kan ti midang kan dawt hna tikah nan kan khauh fawn tiah ti. Taktak ngai ah cun nu he ne ṭhen in nupi dang a ṭhi. Capo a si nain a hung lo ngaimi cu i daw i daw nan kan ti i ziah kan dawt tik hna nan kan kham fawn tiah ti. Cucaah cun Khrihfabu chungah nu le pa kan i dawt ning, nupi le pa kan i dawt ning, fale kan i dawt ning hna, hruaitu kan dawt hna ning hi zeitin dah ka dawt hna lai ti na thiam lo a si siah cun i daw tinak nih hin thil sual tampi a chuak tawn. Laitlang ah zeidah um tawn ti cun an i dawt tuknak ah thlarau in kan i hmangaih an ti. An i hmangaih an va lal lengmang i fa hna an pawi i an mit an i thawh i thlarau fa an ti rih cu ding cang. An i daw i cu hmangaih ti cu dawt tlaihchan ti si. Evangelist pakhat kha nu pakhat nih ka dawt tuk, ka hmangaih tuk, thlarau nih a ka pekmi sinin ka hmangaih, ka dawt ti si. Amah dawtnak thinlung a ka pek. An i daw, an i daw, an i daw, a donghnak ah nuva an si. Fa an pawi tikah a min ah Thiang Thlarau nih a kan pawitermi fa si tiah a si lo le si loin Khrihfabu a kalnak hi i daw timi hi a dawtnak ri laram kan thar lo ca si. Tuzing kha kan nu bia ka ruah i a rak ka daw law na ka dawt tikah hin zeitindah kei hi na ka dawt ning a si hnga tiah ka hal i aw kan dawtnak ka langhter lainak cu na tang i kai dor i kan upatnak hin kan dawtnak ka langhter lai tiah ti ah hmaan bak a ti. Ka nupi nih a ka dawt bak a si siah cun a ka dawt. dawtnak kha zeidah langhter lai ti cun ka tang i ai dornak bak le a ka upatnak khan a ka dawtnak kha a langhter lai. A si ahcun kei nih ta fale nih ta nupi lei kan in dawt hna tikah zeitindah kan in dawt hna lai tiah ka hal ve i chimmi dang thil hmanh selaw keimah nih ka van chim colh lai. Vale nih nupi kan in dawt hna bak a si siah cun kan in rianh hna awk a si ee. Pasal paohpaoh nih nupi le kan dawt hna sak cun kan rianh hna awk a si. Kan cawm, kan ken, hna karah kan tenh hna awk nih cun thangei lo an si caah thangeimi nih kan nupi le kha kan dawt cikcek hna nak kan langhternak hi kan rianh hna awk a si. A cheu laimi cu mah vial dawr ah kal peng in nupi le kha rian harsa taktak ṭuanter a hmangmi chiandeih family sata in um kan um. Vawleicung saram hi an family nun ning ai lo cio lo i chiandeih cu din ah chiandeih family khi va zoh law chiandeih tum paohpaoh khi sa seh tuk lai lo. Ho nih dah sa seh ti cun chiandeih a nu paohpaoh nih khin san seh lai i ei tikah chiandeih tum nih a duhnak paoh a ei lai. Cucu chiandeih family sata a si. Laimi pakha sata kha kan lak ngaingai i cucu Bible nih a kan cawnpiak mi si lo. Kan nupi le hi kan dawt hna bak si ahcun kan rianh hna awk bak si. Kan nupi le nan kan dawt ve a si ahcun kan tangah zeizong vialte ah an in dawr awk a si ti hi nu le va i dawt ning a si. A si ahcun hruaitu pakhat nih Khrihfabu hi a dawt si ahcun zeitindah dawt lai ti ahcun hruaitu pakhat nih Khrihfabu a dawt si ahcun ti le rawl a herhmi thlarau ti le rawl kha khim tein a pek khawhnak hna hnga ding caah tukhal nih a tuurun a zohkhenh bantukin a thlarau ti le rawl kongkai ah a tlangtlak hi Khrihfabu hruaitu nih Khrihfabu a dawt ning cu a si. Voikhat cu khua pakhat ah crusade kan tuah i crusade kan tuah vialte lak i kan re thei cem si lai ka ruah i atu bantuk Bawipa ni hi US ah cun voikhat te lawng an i pum i zan an i pum lo. Sinain anih cu crusade kan tuah ah hin zingka te atu pakhat i i pumhmi hna ah khan pahra in a mipi kha a pumh hna i pahra in 12 tiang cawnnak kan ngei. Suimilam pakhat a kan dinhter i pakhat in kan i pum i pathum tiang kan i pum. Kan i pumh ti khan cawnnak kha zan pumh hlan ah khan chingkhat a vun tuah ṭhan i cawnnak kan ngei ṭhan. Cu dih cun zan kan i pum ṭhan. Bawipa ni ah hin ching li ching nga kan ngei. A kan hrem a zei siam lo bak khan a kan hrem. Keimah hi ban a hngal lomi ka si nain cawnpiaknak ah ka ban ti zei ti hmanh ah ka chim bal lo cun ka chim bal lo nak a ruang cu a ban hrimhrim kha ka ban bal lo dah kan si nain ma cu Khrihfabu kan zaang cu ah ka chai hma bak kei bak ah hin cun i mei sei taktak khin a tlep bak in ka tlep. Keimah kha cu ka ba ngai nain ka di a riam tukmi cu an pastor pa nih khan member pawl ca kan sernak ah fak tuk a ngeih ca khan a chingpi bak khan caan vialte kha hi caan vialte pelte te nan thei hnga maw ka caan pelte thei hnga maw a Khrihfabu a siaherh tuknak ah khan khua dei bakin ih tiang kha cawnnak a tuah. Cucu hruaitu nih Khrihfabu dawt ning a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Member nih pastor te hruaitu hi tah zeitindah kan dawt ve hna lai tiah cun member nih hruaitu dawt ning cu laksawng va pek le thil va ṭhenh zong cu ai tel ko ve bu ah Cunak nak i dawt vialte lak i hruaitu nih dawt a kan ruah cemmi cu kan nawl le kan in cawnpiakmi hna hi ngai bak law cucu hruaitu vialte nih dawtnak sang cem ah kan chiahmi si. Nan pastor te bia hi kan ngai phat u. Me ci na ra kan ti kan in ti hna ra dih u pum sila kan te i pum dih u kan in cawnpiakmi vialte hna toih dih u law cunak nak i dawtnak ngan deuh um lo ti hi nan sinah chim ka duh mi si. Pakhat le pakhat hi kan i dawt hrimhrim awk a si. Kan i dawt tikah mi nupi kha kan nu bantukin dawt phung si lo. Kan nu cu a hmai tein tin zoh zongah khan kan nu si ca phung si. Mi nupi kha ka mitmu le a mitmu i tong in saupi zong phung si lo. Ai sual man si mit kha thian colh ding si. Dawt hi kan thiam lo a si. si ahcun dawt hi a ṭha kan ti ve rualrual in thil sual a chuahtertu a dawt zia na thiam lo ahcun ti hi vun langhter ka duh i Pathian nih a kan dawt tuknak hi a tepmi kan si a si si ahcun pakhat le pakhat hi kan i dawt ve hrimhrim awk a si. Na fale na dawt hna si si ahcun na fale nih Pathian biatak an theih khawh nakhnga ding ca hin kha fakpi na campiak hna lai, na cawnpiak hna ding hi fale dawt cu a si ti hi tuchun ah Pathian dawtnak a tepmi hna cu Pathian hi ziaza dawh caah foundation ah kan i ngeih i cu Pathian kan ngeihmi ziaza dawh foundation in a chuak hmasa bikmi ziaza luchin cu zei a si ti cun pakhat le pakhat i dawt hi a si.